Flora väravavaht Kristen Läppä . 3-0 võit, kuidas sina selle mängu kokku võtaksid? No taga null, see on esmaga, kuidas öelda, et esimene ülesanne, et taga null endal kõik korras ja ees tegime oma töö ära, noh, 3 väravat, küll seal lõpus nad väsisid ära vist, et me saime ka, noh, kessime ikka 90 minutit päris hästi, et neil oli ka oma võimalusi, kindlasti vedas ka mul, jäin vahepeal kuidagi ette, aga ei, ütleks, et hea mängimine poolt. Ja kuidas oma tööpäeva raskusastet hindad, et päris palju oli vist täna tegevust? Ei, no, seks ära hea amet ongi niimoodi, et kui vaja tassida, siis pead olema mees oma kohal ja tiimi välja aitama, ja, aga ei midagi. Väga, noh, hea tööpäev ütlema. Millega täna mänguplaanis rahule võib jääda, et mida hästi tehti väljakul? Ma arvan, et me ikkagi suutsime seda kaitseblokki hoida, et võibolla siin esimese poole ja lõpus võibolla natuke lasime neil liiga lihtsalt sinna liini taha, aga üleüldse ma arvan kaitsetöö täna, ma arvan, et siin poistele suur kummardus. Kas on nüüd eriti hea meel ka, et tänu sellele võidule Levadia ei tõusnud liidriks? Ma arvan, et väga-väga vahet ei ole, et suurem rõõm on see, et nad eile ei võitnud ja ei võitnud ka täna. Räägime just endast ka, et tulid Kuressaarest tagasi siia Florasse, et kuidas selle uudise ise vastu võtsid, et kuidas see üleminek meeldis? No, ütleme, et seda algul oli natuke ikka seedimist vaja, et, aga ei, kohe kui tagasi tulin, siis ma arvan, et see lülitus käis kiirelt üle, et sain ka nagu näha ka kiirelt 2 mängu, mängisin ise hästi, ma arvan, et ei ole probleeme valmistanud. Aga nüüd Karl-Romet Nõmm on olnud ikkagi Flora esinduse põhivärava vaht, et kuidas nüüd teda sealt kohalt välja puksida? Mängida paremini kui tema ja treenides ka. Ja selliste mängudega nagu täna on vist lootust sinna saad? Muidugi, absoluutselt. Okei, aitäh! Aitäh!